Swastiastu. Para pemirsa Bali TV, ring soréné puniki malih kacunduk sareng Ida Pranda Gedé Kiri Dwi Jaguna sareng pangremba. Ring rahina puniki, mugi-mugi para umat sedharma pada kenak rahajeng rahayu sareng sami. Ring tepang puniki, Pranda jagi ngwedar indik silih sinunggil upakara sané anggén jagi kadurmangalan. Sané mawasta, yang namanya itu disebut dengan tebasan kabuyutan lumbung graha. Inilah perlu Pranda sampaikan, kemungkinan pada saat hari-hari tertentu, karena Arda akan mengalami musibah seperti ini, mudah-mudahan semua rahayu rahajeng. Bila ada bagaimana posisi nanti ada silih sinunggil ini untuk mengupacarai. Dalam hal ini, tebasan kabuyutan lumbung graha ini sangat berguna sekali bagi yang mengupacarai upaya upacara kena musibah kayu, kerubuhan kayu besar, kerubuhan kayu agung. Mungkin salah satu rumah ditimpa dengan taru besar, kayu besar. Tuh, inilah Pranda ingin menyampaikan sekedar informasi kepada serati-serati Banten yang mungkin menekuni di bidang upakara dan pemangku-pemangku semua dan para yang bergelut di bidang mapahayu-pahayu ke pariwesan jagat. Ring galah puniki, di saat hari ini, Pranda juga akan mengajak semeton untuk melengkapi sarana-sarana upakara yang tepat dan bermanfaat bagi mereka yang melakukan, yang melaksanakan. Inilah perlu para serati Banten untuk melengkapi upakara-upakara yang akan dilaksanakan. Oleh karena itulah Pranda satu persatu menyampaikan agar tahu betul nanti untuk mempergunakan upakara yang akan dilaksanakan sesuai dengan keadaan, ciri-ciri atau musibah yang ada. Contoh seperti dulu, ya, dulu cara contohnya, kalau kadurmangalan ke Labubangan Salapati sudah Pranda sampaikan melalui Nawa Gempang. Dan ada pemanes karang lainnya, tambah dengan sasabrana kleba nama. Ada ciri yang lain lagi, mempergunakan disebut dengan pemangguh pemali agung. Dan ada lagi istilah yang Pranda pernah sampaikan dulu, dengan adanya musibah ciri-ciri yang kita lihat di lapangan, mempergunakan caru yang disebut dengan pengasih buta. Inilah perlu memperhatikan, tidak sembarangan upacara asal jalan, tidak. Lihat situasi dan kondisi di lapang itu. Boleh kita melakukan pecaruan-pecaruan yang tren itu Nawa Gempang, ciri apa yang perlu kita lakoni? Ciri apa yang kita akan di, apa nan, di parisuda. Inilah harus lihat dulu. Cingakin dumun ciri-ciri yang ada. Apa yang perlu? Apa perlu tambah sastra merana klebon amuk? Apa perlu tambah istilah pangasih buta? Apa perlu ditambah dengan istilahnya pamangguh pamalih agung? Itulah perlu kita perhatikan semua, mendeteksi dulu karang-karang itu bagaimana, apa ciri-cirinya. Kalau umpama kita akan ada kerubuhan, nah, seperti kerubuhan Taru Agung, Taru Agung beda dengan kerubuhan kebakaran. Kalau kerubuhan kebakaran itu ada spesial, ada upacaranya. Sekarang mengkhusus, yaitu kerubuhan Taru Agung. Semua caru yang dilaksanakan tanpa berisi tebasan kebuyutan lumbung graha tidak akan bermanfaat. Inilah perlu kita menambahkan unsur-unsur daripada upacara taur, caru yang dilaksanakan. Inilah supaya umat saudara memahami apa kegunaannya, apa manfaatnya kita menambahkan unsur-unsur caru, unsur-unsur banten yang mesti harus ada sesuai dengan ciri-ciri yang ada. Itulah beratnya kita daripada, apa namanya, pelaksana upacara, pelaksana upakara, melakukan upacara dengan mempergunakan upakara. Nanti kalau umpamanya itu kurang, contoh nanti kalau di taru besar, akibat kerubuhan kita itu tanpa berisi tebas ini tidak bisa, tidak bisa. Jauh kemungkinan akan sempurna. Inilah perlu Pranda sampaikan, kenapa kok penting, kenapa kok istilahnya perlu syarat-syarat untuk melengkapi upakara, agar apa yang kita harapkan bisa terwujud. Inilah perlu. Nah, bagaimana istilahnya banten tetebasan kebuyutan lumbung graha ini? Mari kita simak bersama-sama. Pranda ingin mentayangkan tata cara nanding tetebasan kebuyutan. Mari kita lihat bersama-sama. Ya. Pertama, ya, pertama sekali, pertama-tama mempergunakan, ya, kulit sesayut. Karena tebas itu jelas sudah akan mempergunakan kulit sayut. Ditambah tumpeng. Tumpengnya tiga, berjejer setengah. Ya. Ya, ini tumpengnya tiga, berjejer. Ya. Ini gampang ini, berjejer. Ya. Dah, sekarang diisi raka-raka, raka-raka dulu. Pisang tidak boleh luput. Ya, pisang tidak boleh dikurangi. Ya, raka-raka sesuai dengan keadaan. Ya. Ya, raka-raka lagi kojong rangkadan, ya. Sekarang tambah pras. Pras di sampingnya, pras. Ya, sudah ada. Pras dan soda. Taruh sebelah kirinya. Diisi sebuah daksina. Sebelah kanan taruh, ya. Diisi sebuah suci. Ya, ada suci. Ya, suci. Ya, itu. Ya, dah. Sekarang baru diisi dengan lauk pauk, sate. Ya, urah barak, urah putih. Itu jumlahnya semelan. Saté lembatnya semelan, saté apa nama calonnya semelan, dan urah barak, urah putih taruh di tengah. Ya, ini. Baru sekarang diisi dengan perlengkapannya, sampiannya itu istilahnya apa nama itu? Ya, bumbu-bumbu, bumbu-bumbunya diisi. Ya, itu bawang jaé, kesuna cekuh, dan terasi bang yang dibakar, metunu. Kata di atas itu metunu. Itu di atasnya nanti, di atas. Sekarang diisi sebuah canang, sampiannya sampian dulu. Sampian tumpengnya tadi dan penyeneng ya. Dan tebasnya. Nah, diisi pesucian, ya, payasan. Nah, di sebuah payasan, baru diisi canang. Canang di daksina dan canang di atas tumpeng itu sendiri. Satu. Nah, ini isi namanya bruk, seperti di Bali, bruk berisi air. Nah, isi air dan juga diisi dengan tuak. Nah, air. Tuak, ya. Yang peten, peten. Diisi tuak. Taruh di bawahnya. Tuak. Diisi belulang ayam. Klau. Belulang dak pranda dak bawah, ya. Ingat, itu diisi belulang ayam klau, ya, ayam kelidungan. Ayam klau kelidungan yang ayam klau sampai hitam ke dagingnya, ini kulitnya. Itulah isi, dan paling atas berisi di sawen dengan daun sembung. Ya, paling atas ditaruh dengan daun sembung. Inilah yang disebut dengan tebasan kebuyutan lumbung greha. Nih, ini kegunaannya pada saat kita mecaru atau mepahayu kerubuhan taru besar, walaupun kita mecaru dengan taur itu tanpa berisi tebasan kebuyutan itu tidak ada gunanya. Inilah perlu kita memperhatikan kegunaan dari banten-banten yang kita sudah miliki sastranya, indiknya, untuk melengkapi kita rajin-rajin membuka cakepan sesuai dengan kemampuan kita untuk nanding bebantenan. Inilah perlu para pemirsa Pranda sampaikan. Dan ini layang-layangnya itu adalah layang-layang ayam klau kelidungan. Ya. Ada lagi kekurangannya, jangan sekuali. Nah, ini jangan sekuali. Ya, di pian itu jangan sekuali. Nah, berarti di atas di pinggirnya isi jangan sekuali. Jangan sekuali nika adalah jukut pengorengan, istilahnya jukut pengorengan. Itulah perlu kita perhatikan bersama. Niki dihaturkan kepada sangkala, nah, yang disebut dengan kala luwing. Kala luwing disebut dengan kala luwing, sangkala, Sang Hyang Kala. Dan Sang Hyang Kala dan Sang Hyang istilahipun ring kala tiga. Nah, kala tiga. Itulah perlu kita sampaikan kepada kala luwing, Sang Hyang Kala, kala tiga, itulah perlu diperhatikan pada saat di mana tempatnya ada kejadian itu, di sanalah dihaturkan. Setelah dihaturkan, ambil tanahnya sedikit, lalu dihanyut ke sungai. Dibuang ke sungai, itulah perlu kita sampaikan, toya-toyanya dihuraikan di sana. Toya yang ada di bruk sudah disiratkan di sana. Itulah perlu sekilas untuk tetebasan kebuyutan lumbung greha. Inilah perlu kegunaannya untuk kerubuhan taru besar, untuk kerubuhan kayu besar. Inilah perlu. Kenapa kok kayu besar saja? Karena mungkin menurut keyakinan kita itu ada istilahnya, kayu itu ada penghuninya. Itulah perlu perbedaan dengan kayu biasa dan kayu yang besar. Inilah perlu mengkhusus untuk upacara kerubuhan taru besar. Itulah untuk pemirsa, Pranda sarankan semua agar setiap upacara dilengkapi dengan unsur yang terpenting sesuai dengan ciri yang ada. Ya, ciri yang ada itulah perlu ditambahkan banten-banten. Seperti kalau umpamanya kita melakukan caru nawa gempang, tambah sasab merana kalebon amuk. Ditambah lagi pengasih buta. Ditambah lagi dengan pemangguh pemali agung. Ditambah lagi dengan buta curik yang berbarengan dengan istilahnya paduraksa. Itulah ciri-ciri yang Pranda sampaikan, tata cara kita melaksanakan tawur, caru, maparisuda. Baik kita melakukan upacara nanggul merana agar melengkapi. Seperti Pranda sampaikan tadi, kalau istilah nanggul merana dibarengi dengan melakukan pekelem. Tanpa pekelem tidak bisa akan melakukan upacara nanggul merana itu sendiri. Wajib dilakukan di pinggiran utawi ring pesisi. Ikalah istilahnya caru-caru yang patut kita laksanakan. Di samping nika sesuai dengan petunjuk sastra indik-indik duéné, baik itu Lebur Gangsa, Widi Sastra, Rogo Senggara Gumi, Kramaning Caru, Tingkahing Wangun Kayang Déwa, apa sebenarnya di sana. Ada lagi lontar yang harus dipelajari itu, yang harus itu pariwésaning jagat. Harus tahu nih kan. Kalau itu tidak kita kenal, tidak kita pahami, melaksanakan caru itu kan ampar, mubasir. Itulah tambahnya apa? Untuk apa caru kita melakukan caru? Inilah perlu kita perhatikan. Supaya kita melakukan upacara pecaruan bermanfaat sesuai dengan harapan kita. Itulah para pemirsa untuk mengenal kenapa ke Pranda menambahkan, menambahkan. Bukan istilahnya Pranda untuk menambahkan, untuk besar, tidak. Karena supaya caru yang kita laksanakan itu bermanfaat, betul-betul istilahnya mengenai sasaran. Inilah tujuan kita melakukan upacara pecaruan. Ya, pecaruan agar betul-betul bermanfaat bagi kita yang melaksanakan, bagi masyarakat yang melaksanakan. Itulah perlu kita perhatikan unsur-unsur apa, ciri-ciri apa yang ada di desa, di rumah, atau di parhyangan kalau kita melakukan upacara, akan melakukan upacara karya ring parhyangan itu sendiri. Inilah perlu diteliti, diwawancarai pengemong, pengempon, supaya bagaimana kita melakukan langkah-langkah untuk lebih positifnya melangkahkan untuk nangun karya. Inggih, menika dumun Para umat sedharma, mangkin ngiring masandekan dumun jebos, dulurin ngaksi pariwara sané jagi lintang puniki. Ngiring semeton, istilahnya umat sedharma yang ingin bergabung mangkin galah para pemirsa jagi nyareng pranda untuk, napi wastané, mligbagan indik daging-daging yadnya dué. Yén jagi wénten pakayun magendu wirasa durus galah mangkin katiba ring para pemirsa, katurin para serati utawi tapini sané jagi patut nyarengin mligbagan indik daging-daging upakara puniki. Ring galah puniki, topiknyané wantah tetebasan kabuyutan lumbung greha. Anggén ring tepengan wénten karubuhan taru ageng. Durus pemirsa, yén jagi wénten kayun indik mligbagan indik upakara, diastu upakara sané siosan, yadnya-yadnya sané siosan durus ngiring baosan, utawi sané nénten uning durusang mamargi puniki. Nggih. Nggih, para pemirsa, di mana pun berada ring sore puniki, yén jagi wénten kalau ada nanti ingin berinteraktif, ya, waktu pranda sedang berbicara, silahkan masuk, ya, silahkan masuk, pranda akan, ya, tunggu, pranda akan sapa apa pun topiknya sesuai dengan judulnya sekarang, siaran upakara, ya. Oh, oke, ini, Bu, terus. Hah? Hah? Nggih. Om Swastiastu, Jero Mangku. Ya. Terus, Mangku durus. Om Swastiastu. Swastiastu. Ratu Pranda. Inggih, inggih. Terus, inggih, terus, niki, Mangku. Ampura pisan niki, indik sané tunas titiang lempas ring topik wirahina mangkin, Ratu. Nggih, nggih, durus, durus, durus. Niki indik taru sané pungkat lan taru sané lung, Tu. Indik. Nggih, taru pungkat. Napi ké dados niki anggén bahan bangunan? Taru lung. Yén kadados, napi ké wénten niki upakaranipun, Tu, indik taru pungkat lan taru lung niki, Tu? Nggih, yén anggén wangun niki pilang dumun bangun api, nggih. Nggih, napi malih siosan? Dados anggén bangunan. Inggih. Malih. Napi sané malih? Siosan, Tu, sané kaping kalih. Niki wénten, Tu, ring palinggih titiang ring pamrajan, wénten, Tu. Nggih. Napi? Niki, napi wastané ké, paénipun nika macepol, Tu, kénten. Paénya? Inggih. Nggih. Wénten kantun utuh nika, Tu, bahan nika, kénten. Nggih, macepol. Kantun nggih. Mangkin pacang pasang titiang malih napi wénten, Tu, upakaran ring palinggih sané pacang kénten dia becik encang nika, kénten. Nggih. Inggih, nggih, bentar, nggih. Sané tunas titiang ring Ratu. Nggih, Mangku. Antuk Parama Santi, Om Santi. Om Santi, Santi, Om. Nggih. Nggih, niki petaken sané becik, ya. Pertanyaan yang buat luar biasa ini untuk Mangku, Jero Mangku ring Gianyar, ya. Mungkin menawi wénten yang lain, ya silakan ngranjing, ya. Kalau ada yang lain, silakan masuk. Diastu pranda sedang berbicara, sedang mabaos sareng niki, sareng jero mangku ring Gianyar puniki. Durus kalau semeton ada ingin ngranjing, durusang. Indik taru jero mangku, ya. Mangku, selain dari untuk dapur, nah, kayu yang pungkat nika, nah, selain untuk dapur itu tidak boleh. Ya. Kayu yang pungkat, kayu sané pungkat punika, ya, kalau untuk bangunan balé, bangunan permajaan itu tidak boleh. Kecuali anggén ring dapur. Anggén ring dapur punika. Wau dados anggén dapur, puaregan. Kalau puaregan dapur itu berbarengan dengan tempat tidur juga tidak boleh mempergunakan kayu yang roboh, kayu ané bah utawi kayu ané empak. Ten dados punika. Yén kayu luung lakar nika tebih adol punika. Yén ampun adol, ten ampun ngeni rebeda punika, yén adol, yén nak numbas nika ten tawah kayu kéto. Yén becik kayu nika tebih ipun dijual. Yén sangkel anggén bangunan ring jumah, ring puri, ring puri suang-suang nika, kecuali anggén ring dapur, sampunang digunakan selain dari dapur. Dados nika anggén anu, bahan bangunan. Ke risikonya tinggi punika. Niki termasuk kayu cuntaka. Niki kayu cuntaka namanya, nggih. Malih siki wénten, nah, niki istilahnipun wénten ring, apa namanya kan, paéné punika, paé ring ukirané punika, wénten ulung, kantun becik punika, dados pasang punika. Dados pasang kembali dengan pakéling canang kuanten ring ajeng dija ané kantun pakéling mangda nénten keni upadrawa. Kantun pakéling jagi mecikin linggih Ida Betara. Nika kuanten pamarginipun. Ten wénten upakara napi niki, ten wénten né munggah panggih. Mangkin niki ten wénten panggih indik upakara nika becik kidik sajaban prasida lan pangulap. Yén kantos parba di atas, punika daging tak pangulapan lan prayascita. Punika pamarginnyané. Mangda iraga sareng sami tatas uning pamekas mangku ring Gianyar punika pamargi. Énten mangku bahan bangunan sané kayu rebah, selain dari dapur, anggén di dapur, tidak boleh anggén lakar, sampunang anggén bahan lakar. Punika yén becik kayuné, becik ngadol. Dan nggih. Paéné puniki, paé sané ring mrajan, dados perbaiki. Kalau ngatun pakéling mangku dengan canang, jagi perbaiki nika. Yén di atas, mecikan di atas daripada cangkem pelinggih, diusahakan mapelinggih mapakéling mangku, mapakéling, dan setelah masang, diusahakan raris wénten pangulapan dan prayascita. Di atas ukurnya, di atas cangkem puniki. Empak puniki istilah canggah uang empak. Hampir daripada nika keles, nika perbaiki nika diusahakan nambah untuk prayascita dan pangulapan. Ring mecikané, taler mapakéling minimal nganggén canang. Kénten mangku nggih. Dan pamarginé. Prinsip punika, kayu rebah, kayu pungkat, kayu lung, ampunang nganggén lakar ring wewangunan balé mrajan sajabana ring pawaregan dapur. Inggih para umat sedharma yang sané ingin bergabung, durus ngranjing ring galah puniki, pranda sangra saking studio. Mugi-mugi wénten pikenohipun ngiring mabaosang punika. Nggih. Nika sampun, para pemirsa, yén kayu niki, kayu yang disebutkan tadi ring Jero Mangku ring Gianyar, nénten bisa, tidak bisa diupacarai. Kecuali kita sengaja motong kayu, nah, ngebah kayu punika lompat melewati pangkung, melewati tukad. Wénten upacaranipun, bebantenipun. Dan umpamanipun kayu niki kal rebah ke barat, rebah ke barat. Kéwanten pada saat dia jadi potong, akhirnya dia ke timur. Ini juga menyebabkan harus ada upacara. Keinginan dari tukang potong nika akan merebahkan ke barat. Setelah ada bagaimana situasinya, akhirnya terbalik. Jatuhnya ke timur. Ini juga diupacarai kalau itu bahan itu akan dipergunakan di rumah. Apalagi melewati tukad, melewati pangkung, dan melewati grembeng, itu mesti harus ada upacaranya. Itu kalau umpamanya itu dipaksakan untuk dipergunakan bahan, akan menelan korban, ya, akan menelan korban. Itulah jeleknya kalau kita ring tahu uning ring istilahnya asta bumi, asta kusala kusali, kramaning taru. Nah, niki istilahnya aran taru. Nikalah perlu kita perhatikan. Nah, kalau ingin mengetahui itu ada istilahnya, istilahipun ring napi adan parab-parab adan-adan caru, adan-adan kayu. Punika pelajari, punika dados, punika kenapa kok kita tidak boleh. Nah, nika wénten ampun irika. Napi mawinan dados. Nika mawinan pranda ingin menyampaikan napi wastane lali pranda ring nama lontarnya tu lali. Dan ada di sana menentukan ia ngebah kayu keinginnya akan ke barat, jadi terbalik ke timur. Dah upacaranya. Ngebah kayu potongnya tu melewati tukad, melewati pangkung, melewati apa namanya kali, itu juga tidak baik. Dan kayu pungkat juga tidak baik. Kayu istilahnya potong, potong puniki istilahnya apa, lung juga tidak baik untuk lakar. Kedah perlu diperhatikan. Dan pateh raga mangun balé, istilahnya balé sampun puput, mau tambah balé pun puput, ditambah lagi emper mai, tambah emper mriki, niki, itu naga sesa pun medal. Ten dados balé sampun pragat, sampun puput maplapas, sampun tambah ke belakang, ke muka, istilah ke samping, ke jangan ditambah. Tambah nika. Nika yang akan menyebabkan raga tidak nyenyak di rumah. Ten seneng raga ngoyong jumah bana. Karena nika sampun naga sesa yang menguasai ring pekarangan. Inilah perlu iraga perhatikan. Napi malih nyambung balé. Nyambung balé. Balé dapur, pang nyak raga tis niki sambung dengan balé delod, istilahnya balé-balé nika. Seketika itu akan bahaya. Bukan bahaya apa, cekcok dalam rumah tangga. Ya, dan itu akibatnya. Tidak bisa tidur malamnya. Itu akibatnya kalau kita nyambung dapur dengan istilah nyambung balé adat sané wénten ring Semangén. Ni perlu. Apalagi nyambung dengan istilahnya cacap itu nyocor ke jineng. Risiko nika tinggi sekali. Nah, inilah perlu mumpung Jero Mangku nakenin indik taru ya. Ini kegunaan kayu taru-taru. Taru balé beli dangin lewat legung, nusuk legung nika tumbuk purus yang dari bawah itu sampai ke atas juga tidak baik. Inilah perlu para pemirsa mengetahui tata cara pembangunan, mumpung jero mangku Gianyar ki naken indik tetaru napi dados anggon bangunan, menyambung raris pranda nambahan tata cara membangun. Nggih, menika dumun. Nah, ya, malih jebos, wénten malih waktu, iring rembugan malih baosan indik pangedu dasar raga nyambung malih, iring aksi dumun pariwara sané nglintang puniki. Terus. Iring semeton lanturang malih indik pangedu rasané. Bang Beli Bak dué, yén jagi wénten malih pakayun jagi ngranjing durusang ring telepon sané sampun wénten ring layar para pemirsa. Nggih. Nah, ngandenin indik topik ring rahina puniki, ngandenin indik tebasan kabuyutan lumbung greha. Kegunaanipun, ya, kegunaannya untuk upacara pecaruan kedurmangalan kerubuhan taru agung. Ki perlu weweh pun, ya kan. Saluirin istilahnya pecaruan. Nah, yén pecaruan ayam lima, nah, ayu madaging kuluk nika sampun ketah. Pamargi Sarati Banten sampun apal punika. Anggén kuluk, anggén caru madaging istilahipun bébék belang kalung. Mawasta punika yén ten durung madaging kuluk nika mawasta panca mustika punika. Sampun lapah punika para Sarati Banten. Wénten matambah kuluk, wénten matambah belang, napi adan bulu sikep, magenah kelod kangin, nika Wraspati Kalpa wastanipun. Caru niki caru Wraspati Kalpa. Mangda tatas ring aran. Yén olah pun kuluk punika magésér, sampunang daging bulu sikep, kulukipun olah kelod genahan. Punika mawehipun kucit ireng utawi kucit butuan magenah kalér. Nika, nika wastanipun caru balik sumpah alit. Nika, nika. Anggén napi, akan dipergunakan untuk apa? Kan ki perlu para pemirsa, para Serati Banten perlu mengetahui. Yan anggén istilahné dasar piodalan, dasar karya, pangenteg linggih ring pamrajan, aran karya, adan karya punika sampun madan karya Wraspati Kalpa. Pun mapadudusan, padudusan alit wastanipun. Asal sampun maosan padudusan alit, para pemirsa, para Serati Banten ini tolong diperhatikan. Harus sampun nyatur. Harus nyatur. Asal sampun ngorang mapadudusan harus nyatur nika. Napi malih padudusan alit, padudusan madya, dan padudusan agung. Durung wastané, yén istilah durung nyatur, durung wastané mapadudusan. Sarananipun wantah ring pangelukat kekuatan ring ajeng pamuput. Nikilah perlu sering rancu di lapangan. Élingan para pemirsa Serati Banten, pamekas puniki yang sudah biasa jangan menjual nama. Mapadudusan, kata. Pun naik tangga. Padudusan niki harus nganggén catur. Ada padudusan alit nika nista, madya, dan utama. Ditentukan oleh surya. Yan ling di surya nganggén catur rebah, madaging guru. Asal sampun nyatur, mesti harus ada guru ring sanggar surya. Inilah perlu para pemirsa uning taler. Niki dagingan caru. Napi caru ada niki adanipun niki? Caru wau balik sumpah niki, mangda iraga sareng sami nika tatas uning apa tambahannya. Yén wénten pernah dumunnya wénten istilah karubuhan taru ageng, tambah tebasan kabuyutan lumbung graha. Yén wénten kebakaran, tambah caru niki, dan wénten tebas kabuyutan, tambah caru istilahné presigana alit. Sané nganggén ngiu, masurat gana, nganggén kaping, masurat padma, nganggén ayam klau kelidungan taler. Nika bahan yang kalau bubang untuk kebakaran. Ki akéh jenis-jenis pun kaguna. Ilingan tetuek. Untuk apa? Anggén napi iraga macaru? Kéngkén ciriné wénten? Yén wénten bekas kuluk mamanak siki cicing. Yén jagi nangun karya, napi tambahan puniki? Nah, niki tambahan. Yén resigana sampun pasti. Tambahan caru ring natahan nika napa? Yén wénten kuluk mamanak besik, itulah ditambah dengan pamangguh pamali agung dan pangasih buta. Ni perlu. Mangda uning ring tatanan jagi nyoroh caru. Yén jagi istilahné yén wénten nak sedotan manut. Nah, sedotan manut puniki tambah buta curik. Taler dan tambah pangideran pada raksa. Ki tambahanipun. Yén tan sapunika, kalau tidak ditambah itu karena cirinya sudah ada meninggal tan becik, hancur. Uug yadnya duwé. Atau tidak berguna caru yang kita laksanakan. Kilah perlu iraga sareng sami mangda wikan uning ring tetuek, uning ring sebab akibatnya. Nak ngudiang macaru. Anu tatas. Ya. Ngudiang macaru, ada kéné. Ada kebakaran, gua udah niki, niki lah, niki lah. Niki karubuhan taru ageng niki tepéna palinggih. Oh, kéné. Ki tambahanipun. Mangda tatas uning ring para istilahnyané. Tetuek ring pamargi-pamargi caru sané jagi kamargiang. Nggih. Punikalah istilahné wénten akidik amatra puniki. Anggén paweh pengetahuan, anggén paweh kawikanan ané durung uning, ané sampun uning, anggén mangéling-éling, pangéling-éling iraga sareng sami, oh, kéné kagunan. Mangda tatas. Iki wénten sakadi tetebasan kabuyutan. Lumbung Graha ini bermanfaat pada saat kita ada kerubuhan. Sios nika ten ada gunanipun. Nah, niki ndak ada berguna. Yén macaru resigana ja niki tidak ada artinya niki. Ten wénten artosipun, tidak berguna dia. Yén wénten resigana tambah niki caru tidak ada gunanya. Mubasir énten. Nikilah istilahnya mana tepat dan singkatipun, nah, ngenéning sasaran pamargi. Ya. Ya. Yén niki jang di Tawur Agung tidak berguna dia. Tidak berguna. Niki anggon Tawur Kesanga pertama niki tidak ada gunanya. Ten wénten gunané. Yén Tawur Kesanga, wéhipun pangasih buta mesti harus. Yén prasidang adalah. Ya. Sasamrana ki yén Tawur Kesanga niki wewehang sasamrana kalebon amu mesti yén prasida antuk maweh nika, nika yang paling tepat sekali. Sasamrana kalebon amu nika mesti yén prasidang pada Tawur Kesanga dengan pangasih butanya ke yang tepat. Pamargi punikalah kita perlu dipelajari untuk di mana. Yén niki yang ada Geluk Merana tidak ada gunanya niki, tidak ada gunanya. Ten wénten gunané. Pamangguh pamali perlu ditambah. Dan perlu ditambah. Kalau tawurnya itu sampai pakai kuluk, tawurnya pakai istilahnya carunya pada Tawur Kesanga itu dia memakai kuluk, tambah itu dengan pamangguh pamali agung dan sasamrana kalebon amu ditambah sekarang dengan pangasih buta becik ampun. Ketepatipun becik ampun mamargi. Yan di désa anggén nika, yan di pekarangan anggén nika, yan di pura, jeg becik ampun. Ayu. Tis sampun pamarginipun. Nah, yang rasa. Rasang nak niki pamargin yadnya duwé. Sampun mayadnya tanpa rasa. Ki, yén yadnya nika, yadnya itu perlu rasa. Perlu merasakan. Nikalah perlu iraga sareng sami uning. Mangda wikan tatas ring tata titi nyoroh bebantenan. Kilah pranda sarankan semua para umat sedharma di mana pun berada ring sore puniki, pranda memberikan petunjuk untuk pecaruan. Pecaruan itu yang sering mungkin kemudian ini akan tawur, tambah perlu sasamrana kalebon amu, tambah sekarang pangasih buta, tambah pamangguh pamali agung. Itu kunci dari kesuksesan segala caru. Yén niki tetebasang kewujudan, lebur mengkhusus niki kegunaanipun tidak perlu ditambah pada caru-caru yang umum. Ki anggén pamayuh ring karang perumahan utawi wénten kalabubangan geni bencana kerubuhan Taru Agung. Nikalah istilahipun yén tetebasan puniki ritatkala tepat nyané anggén ring kerubuhan. Ampun sios-sios dagingnya. Inggih, inggih. Asapunika dumun, nah, santukan galah puniki, kirang langkung, mugi-mugi wénten wigunanipun amatra picang pranda untuk melengkapi segala sesuatu ring pecaruan, baik pecaruan Tawur Kesanga maupun pecaruan sebagai mengkhusus ring pelaksanaan keni bencana di kerubuhan Taru Agung. Amunika dumun, kirang langkung ampura, pranda undur dari saking, napi wastane saking studio, malarap antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.